Diolch yn fawr am ddau chi. Mae yna rhywbeth fod pobl yng Nghymru gafodd waed wedi heintio yn y 70au a'r 80au ar eu colled. Mae Elusen Hemophilia Wales yn dweud nad ydy dioddefwyr yn cael yr arian maen nhw'n ei heiddi, gan fod pobl yma yn cael 10,000 o bunnau'r flwyddyn yn llai na phobl yn yr un sefyllfa yn Lloegr. Mae Llywodraeth Cymru yn dal i drafod y sefyllfa.